Chwng tabuk Hosom Bojom Pana phai sopaijak. Chwng i Hosom Bojom Pana baiphuni simi chengsajak, suborok cheng kwlangkha, imo twmani bagwi chengjakha, chwng ibno twi tabuk sai malainai. Tabuk chini bwskango tongo Tripura dophani Deputy Naran eba khe Naran Yapsu, bo Hokutisa Moyalni bo bumang, borom gwnang Burwa Mohan Tripura sir ni bukhuktwi chwng tabuk khwnalainai. Chwng i Hosom Bojom tini twmani bai palaijak, abono kisa chwngno sai khwnarwdi lukurok. Chwngno lamsogo khabai. Chwng tini oro Agartala Manikpur phai sokphaijak. Tini Bubagra Maharaja Pradyot Kishore Debbarmani mungwi bai songchajak. Chwng Hosom Bojom mwtaio taklai bai bisi 20 wngkha. Lai thanai 2020 ni jora bo Hosom Bojom chengmani, taklai 2023 bisi 20 wngnai taklai bai. I Hosom Bojom ageo Raja Maharaja ni amolo, chini Bubagra ni amolo bo Hosom Bojom khai tongo, juge juge khai tongo. Last thanai 1944 son, ni Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Tabuk jora twi chini Garo, Mo, Chakma, Kaipeng, jehetu Bubagra Cachar Manti o soi thangjak, Bongche, Ochoi, Riang, Murasing, Jamatia, Rupini, Sorok, bibhinno dophani Debbarma, Tripura Khatriya Somaj, Koloi, Tripuri, Korbong, Bishnupriya Manipuri, kok salaio, lam salaio, Bubagrano, bono, Noatia, Kuki, Darlong, Rangkhol, Molsom, abo bongno pakiri soloi, tei Ranglong. Chini 21 bosongni chini Umang, hoda dophani okrarok phai sokphaikha. Tripura dophani Umang, sokphaikha. Simiya reporting phaikha borok. Oboni karibo kebo jodi reporting khe kutok hangkai, norok nang koinai. Please norok report khaidi. Bubagrani oro ma bo tai mwsanai bodol rok norok bo ready wngdi. Chini Bubagra phai tongo. Tai swrapsani bisingno Bubagra phai sokphainai. Tai first, second ebong third row chini dopha hoda ni okra rokni bagwi seat allotted, please norok dopha hoda okra rokno a seat rokno norok yakarwi manai. Aboni ukologo norok bo teibo achuk phai tongo, a achuk phaio norok achuk laijadi. Kai nato masa manai bo wngkha bo, bo puruskar bo, hai khe jugi jugi bai dopha bai malai oi Maharaja thangjak, chwng Tripura somaj, Tripura Chubalai Buthor, Naran Kumang Council, chini jugi jugi Dolopoti Naran tongo, Dolobendra Naran age to abo Maharaji ni amolo tongmani, ebong Thandamoni Naran tongo, obo hai bibhinno Naran raj amolni jora chwng Bubagra bai chini laibuma gwdal laijak. Chwng tabukbo Bubagra bai tongo, chwng Tripura dopha bumoro tini to main ta 19 ta jonojati tei ST talika swijak. Tabuk onnanno dopha rokbo tabuk Ranglong rok, Manipuri, Chakma onnanno dopha soho lagoi tini no 22 theke 23 ta dopha phaijaknai kok tongmani phaikha na phaikha, chwngbo phai sokphaijak, chwng ai khe baksa khai tongya khe o hato chwng kathalai tongna nangnai, chwng age majority tongmani, tak chwng majority ongya, tini kokthai kamai thangkha, tini laibuma kamai thangkha, tini tongthai kamai thangkha, chwng Bubagra bai melai oi, tini jonojati rok chwng chinta khailai, tini bwskango chwng tini kokthai no bai khe larwnai, tini tongmung, tini hodano bai khe mathang mannai, obo khe chwng kathalai oi chwng tongnaina bagwi chwng oro Hosom Bojom phai sokphaijak. Hambai, borom gwnang bumangno.